Шъуипчыхьашӏу непэ лъэпкъ къашъом, культурэм, ӏэкӏыбым щыӏэ адыгэхэм зэпхыныгъэу адытиӏэхэм ягугъу тшӏыщт. Ащ пае тизэдэгущыӏэгъу къедгъэблэгъагъ творческэ зэхахьэу Ошъадэм ипащэу Адыгэ Республикэм изаслуженнэ артисткэу Едыдж Викторие. Пчыхьашӏу сэ. Тхьауегъэпсэу, Виктория. Непэ тизэдэгущыӏэгъу ушъхьагъу фэхъугъэ Тыркуем шъузэрэщыӏагъэр ары. КАФФЕД-мрэ Дунэе Адыгэ Хасэмрэ язэдэлэжьэныгъэ тетэу ащ шъукӏуи, концерт пшӏыкӏуз арба къыщышъутыгъ? Пшӏыкӏутӏу. Пшӏыкӏутӏу къыщышъутыгъ. Сыдэущтэу шъукъыхахынэу хъугъа? Сыдэущтэу шъукъырагъэблэгъагъа Ошъадымкӏэ? Тыкӏонэу зэрэхъугъэ, джы илъэсищ узэкӏэӏэбэжьымэ итхъуахьыгъагъ. Ащыгъум КАФФЕД-м итхьаматэу Елдыз тетыгъ. Концерт моджэ къэкӏуагъэу Адыгеим зы концерт горэм Ошъадэ къашъоу сценэм тетэу зелъэгъум, мыхэр тшӏэхэп, мы ансамблэр тшӏэрэп, хэт мыхэ ыӏуи, нэӏуасэ тызэфэхъунэу хъугъагъэ. Джа лъэхъаным итхъуахьыгъагъ Ошъадэр Турцием къырагъэблэгъэнышъ, концерт гохэ къэтынэу. Шъхьай дунае зэхъокӏыгъэу хъугъэ, ковидэр къытхахьи, зыми тымыкӏонэу хъугъагъэ. Етӏанэ джы илъэситӏу горэ зыблэкӏым, джы тыкъырагъэблэгъэнэу джы зэ итхъуахьыгъагъ. Ащыгъум кӏозауи къежьи, тыкӏонэу хъугъэп. Джы мыгъэ Хасэм итхьаматэ акӏыгъоу делегацие псау Турцием къикӏи гъэмафэм къэкӏогъагъэх моджэ. Ары, купышхо хъухэу. Купышхо хъухэу къызэкӏохэм Ошъадэм иконцерт алъэгъунэу хъугъэ. Национальнэ театрэм къыщытыгъ. Лъэшэу агу рихьыгъ концертыр. Юнал, Хьалау Юнал сценэм къытехьи, чыжьэу мы ӏофыр тымыхьэу мы илъэсым Ошъадэ къедгъэблэгъэнышъ, Турцием дэс адыгэмэ ядгъэлъэгъунэу лъэшэу тыфай, ай пае джай тыдэлэжьэт ыӏуи, джащтэу едгъэжьэнэу хъугъагъэ. Мэмэт къыздеӏагъ Едыдж Мэмэтыр, шъыда пӏомэ кӏо сэ тыркубзэ тшӏэрэп, ытӏанэ джа организационнэ моменты гохэмэ адэлэжьэнэу хъугъэ. Кӏо тӏанэ джащтэу тыкӏонэу хъугъэ. Псынкӏэу ӏофыр къызэпыфагъэба? Къызэпыфагъ, ары. Гъатхэм къэкӏогъагъэх, шъо мары бжыхьэм шъукӏуагъ. Ошъадэ къэшъокӏо закъохэп, орэдыӏохэри, музыкантхэри зэкӏэ шъузэгъусэу шъукӏуагъ, арыба? Ары, ары. Нэбгырэ тхьапш шъухъутыгъа? Хэт, хэт, хэт аӏоу шъузэхэтыгъа? Цӏыфэу дэтщэгъагъэ щэкӏырэ бгъурэ Делегацие тыхъоу тыкӏогъагъ. Етӏанэ къыхэзгъэщынэу тшӏоигъор мы проектыр зетэгъажьэм информационный поддержкэ уимыӏэу ащ фэд проектымэ уахахьэ хъутэп сэ къызэрэтшӏошӏырэмкӏэ. Ай пае Адыгэ макъэми тхьауегъэпсэушхо ясӏонэу сыфай. Ахэр къыткӏэтыхэу Замирэ ӏоф къыддэкӏонэу хъугъагъ. Мэфэ пшӏыкӏутӏу тыкъэтыгъ, концерт пшӏыкӏутӏу къэтыгъ. Тыздахьэ къалэхэм зэкӏэми концертэ зэрэкӏуагъэ, интервью хасэ шъхьа ятхьаматэмэ интервью къаӏихымэ, цӏыфэу залым чӏэсхэмэ адэлажьэзэ, зэкӏэ Турцием щыхъугъэ Адыгеим цӏыфэу дэсхэмэ алъэгъугъ. Ар лъэпкъ лъэмыдж пӏоми хъут, сыда пӏомэ бэшӏагъэ ащ фэд проект Турцием зыщымыӏагъэр, мыщ фэдэ къалэбэ ансамблэм къыкӏуахьынышъ, тикультурэ идэхагъэ аригъэлъэгъунэу. Ары, Виктория, мары сэри сыкъышъулъыплъагъэти, концерт пшӏыкӏутӏу къэшъутыгъ. Ыпэкӏэ кӏо ансамбльхэр зыкӏокӏэ Истанбыл, Анкара нахь къэлэ инхэм, къэлэ шъхьаӏэхэм макӏох. Шъо къэлэ нахь чыжьэхэми шъуалъыӏэсыгъ. Ары, ар лъэшэу сигуапэ хъугъэ, сыда пӏомэ мыщ фэдэ къэлэ цӏыкӏухэр, Амасия, етӏанэ Синоп, Кахраманмараш, а къалэ нахь къахэзгъэщы тшӏоигъу, сыда пӏомэ чӏыгор зыщэсысым ахэм бо бэдэд цӏыфэу хэкӏодагъ. Ахэм адыгэхи ахэтыгъэх. Я хасэ тыкъызэрагъэблагъэм, унэу тызчӏэхьагъэм къутагъэу иӏагъэхэр тинэджэ тлъэгъугъэ, унэу чӏыгум чӏыгоу зэгози унэхэр зэрэдэфагъэхи ахи тлъэгъугъэ. Арау сценэм сыкъызытехьэм апэу къэсӏуагъэр Тыркухэр бо псынкӏэу яунэхэр агъэпсых, унакӏэхэр къагъэуцух, унэ дахэхэр къагъэуцух. Гущыӏэу тшӏыгъэм ыпэу сӏуагъэр къин шъулъэгъугъэми сӏуа, джыдэдэм шъуикъалэ удаплъэмэ, унакӏэхэр бо дахэхэу дэтэу сэлъэгъу. Тхьэм джахэм унагъо ныбжьыкӏэхэр арысэу хъунышъ, сабый бо-бо яӏэу. Адыгэ лъэпкъыми нахь зиушъомбгъунэу, шъуиӏофи нахь зэтетэрэзэнышъ, шъуищыӏэныгъэ нахь дахэ хъунэу сышъуфэлъаӏо сӏуи ясӏогъагъ. Ар лъэшэу агу рихьыгъ, сыда пӏомэ джащ фэдэ къинэ зылъэгъугъэхэм тэ апэрэра артистэу къыдэхьагъэр, мо агу къэтӏэтынэу, ытӏанэ щыӏэныгъэм игъогу зэрэкӏорэр ядгъэлъэгъунэу джащтэу хъугъэ. ӏэкӏыбым щыӏэ адыгэхэм хэкум икӏыгъэу, тарихъ чӏыгум икӏыгъэу зы нэбгырэ ныӏэми ахахьэмэ мэгушӏох. Ау ытӏани мыщ фэдэу купышхо хъоу шъукӏоу, лъэпкъ культурэр жъугъэлъапӏэу, жъугъэдахэу лъэш дэдэу къышъупэгъокӏыгъэх, агу къэшъуӏэтыгъ. Къэгъэлъэгъон ыуж итӏани цӏыфхэр къышъокӏуалӏэхэти, арыба сыда къышъуаӏотыгъэ, сыдэущтэу къышъупэгъокӏыгъа? Итӏани гущыӏэгъу къыпфэхъужьых ӏэкӏыбым щыӏэ адыгэхэр, зыгорэ цӏыф горэ хэкум икӏыгъэу загъотыкӏэ дэгущыӏэнэу фаех, сыдэущтэу къышъупэгъокӏыгъэха, Ары, концертым Виктория? ыуж, пшӏошъ хъуна, концертыр сыхьатэрэ сыхьатэрэ ныкъорэ кӏотыгъ. Ащ нэкъэуж джи сыхьатитӏо тызэхэкӏыжьын тымылъэкӏэу Адыгэ джэгухи Адыгэ шъушӏыщтыгъэх. джэгухэ ныбжьыкӏэмэр ар якӏас. Ежьхэм япщынаохи тэ типщынаомэ ахэӏыстэхэзэ, тикъэшъуакӏохэ, тиорэдыӏохэ зэкӏэ зэхахьэти, джэгу дахэ ашӏытыгъ. Нахьыжъыхэ кӏо тэ нахь тызэхахьэти, тызэдэгущаӏэтыгъ, ежьхэм ящыӏакӏэ къытфаӏуатэу. Етӏанэ лъэшэу сыгу къинагъэр Илъэс щэкӏырэ тфырэ узэкӏэӏэбэжьмэ, апэрэу Турцием Налмэс зэкӏом, ахэм сахэтыгъ, Налмэсым сыхэтэу сыкъашъотыгъ. Унагъоу сызэрысыгъэхэм, бысымэу исыгъэхэм джахэ концертым къакӏохи зыкъысагъэшӏэжьыгъ. Ар лъэшэу сыгу нэсыгъ, сыгуи зэхэхьагъ, сыда пӏомэ джай фэдиз илъэс пчъагъэм ащыгъум телефонхи щыӏагъэп. Мо тызэдэгущыӏэнышъ. Ятелефон номер къаӏыпхыныр, зэпхыныгъэ зэдэпшӏынэу. Адэ, джыдэдэм нэӏуасэ зыкӏэрыкӏэу тызэфэхъужьыгъ, ятелефонхи сӏыгъых, ежьхэми сителефон аӏыгъ, нахь тызэдэгущыӏэнэу Тхьэм ӏомэ хъун. Ар боу лъэшэу гуфэбэныгъэ тыгу илъыгъ, ащ фэдэ зэхахьэхэр дэхэ дэдэу щырекӏокӏыгъэх. Шъо шъукъызыкӏожьыгъэм ыуж тхьамэфитӏу нахь темышӏагъэу сыщыӏагъэти, зэкӏэ сыздэщыӏагъэхэм Ошъадэ къызэкӏом, Ошъадэ къызэкӏом нэмыкӏ къаӏотыгъэп. Мы къэпӏотагъэри къысфаӏотэжьыгъ. Викторие илъэс щэкӏырэ тфырэ тлъэгъугъагъ, ыӏуагъ, щэкӏырэ тфырэ тешӏагъэу джы ежь къэшъокӏо купым ипащэу тлъэгъугъэ, тигуапэ хъугъэ аӏозэ ари къаӏотагъ. Ежьхэр жъугъэгушхуагъэх, ау Купэу уигъусагъэхи, ахи гушхуагъэхэу къагъэзэжьыгъа, яадыгагъэ, язэхашӏэ нахь хэхъуагъэу? Арэу къытшӏошӏы, сыда пӏомэ мыщ фэдиз къалэ къэткӏуахьыгъ, гъогур къиныгъэ шъыпкъэу пӏотымэ, зыдгъэпсэфынэу уахътэ тиӏагъэп. Концерт къызытыджэ чэщым кӏо отелым тилъыти, пчэдыжьым зышкэхэджэ автобусым иӏыстэхэти, гъогу кӏахьэм тытехьэтыгъ, нэпэмыкӏ къалэм тыкӏотыгъ. Ытӏани концерт, ытӏани зэхахь. Тыкӏоным ыпэджэ зэкӏэми ясӏогъагъ. Мы тыздакӏорэ концерт закъоп. Мыщ мэхьанэу иӏэ, мы поездкэм мэхьанэу иӏэ сӏуа, миссием фэдэу адыгэ адыгэмэ шъуахэхьанышъ, адыгэхэр джыдэдэм уахътэ бэба текӏыгъэ, Зэтекӏыгъэ хъугъэ, ныбжьыкӏэхи нэпэмыкӏба, уахътэр макӏо. Тилъэпкъ неущырэ мафэ зэрэяӏэ тэри ядгъэлъэгъун фай, ежьхэми яӏэр хэтлъхьан фай. Зыгохэ сэ къэсӏонэу сызыфае ошӏа, бзэр тӏэкӏэкӏы. Тэ тызэкӏо лъэхъанэм бзэм нахь дэгъоу теубытагъэу зэкӏэми тадэгущаӏэтыгъ. Ма илъэс щэкӏ хъугъэ ащтэу тызымыкӏуагъэ бзэр аӏэкӏэкӏы адыгэмэ. Тэ тэ талъэныкъуи Турцием ис адыгэхэми ныбжьыкӏэмэ ашӏэп. Лъэшэу агу мапэ, къыддэгущаӏэ ашӏоигъу, зыгохэ зэраӏо ашӏоигъу. Ежьхэм ялэгъуба етӏани Ежьхэми адэ кӏуагъэхэ. зэлэгъухэба ухэ ныбжьыкӏэх, бзэр ашӏэрэп. Английскабзэкӏэ зэдэгущаӏэтыгъэх. Джар гу лъыстагъ, лъэшэу сыгу къеуагъ. Мыщ фэдэ зэхахьхэр нахь тшӏын фай. Адыгэ орэдхэр зэхахэ зыхъуджэ, зыгохи къэдаӏотыгъ. Ар лъэшэу сыгу рихьыгъ. Зэныбджэгъущэр кӏо зэкӏэми нахь якӏасэба, сыда пӏомэ ыкӏыб къэралыгъо къикӏыгъэ орэдмэ ащыщ ар. Ау джы нахь ашӏэ, нахь якӏас. Ащ фэдэ орэдхи типрограммэ хэдгъэхьэгъагъ. Ныбжьыкӏэу чӏэсхэм къадаӏотыгъ, Ащэмэзмэ къадаӏотыгъ. Ар лъэшэу сыгу рихьыгъ, ар ау бзэр зэрэтӏэкӏэкӏырэ ар гу лъыстагъ. Тэ талъэныкъуи Турцием дэс адыгэхи. Ау зэкӏэм анахь дэгъоу хъугъэ къэшъо закъоу щымытэу адыгэ орэдхэри щыжъугъэӏугъэх. Ошъадэр къэшъо закъоп Ары, ныӏа. Ошъадэ. Ошъадэ къэшъо закъоп. Ошъадэ зэхащэм пшъэрылъэу зыфагъэуцужьыгъагъэ адыгэ культурэм и къэухъумэн. Адыгэ культурэм къэшъо закъоп ныӏа хэтэ. Орэдыӏуи, мэкъамэхи, адыгэ гущыӏи, ахэр зэкӏэ зэхэтэу, синтез зыфаӏом фэдэу зэхэтэу тыкӏуагъ. Типрограммэ лъэшэу къытегущыӏагъэх. Шъуипрограммэ спектаклэм фэд аӏотыгъ. Етӏанэ къасӏо тшӏоигъо осэ ин типрограммэ фэзышӏыгъэ Урыс Федерацием и вице-консулы тиконцерт къедгъэблэгъагъ Истамбулми, Анкарами тӏоуня къэкӏогъагъэх. Апэм Стамбулым концертитӏу къызыщытэтым къэкӏогъагъэх делегацие псау. Ахэм осэ ин концертым ратыгъагъ. Етӏанэ агу рихьыгъэм щэхъу хэмылъэу Сергей Трофимовым джы Анкара къыщышъутынэу сэшӏэ ыӏуагъ, концертэ къыщышъутыт, шъукъызыкӏоджэ джы зэ тыкъэкӏот ыӏуагъэти, лъэшэу сигуап сӏуагъ, шъукъызэрэкӏотэ тыкъышъуажэ сӏуагъ, шъукъакӏоми тэрыджэ нахь дэгъоу хъут, нахь дахэу хъут, лъэшэу тигуап сӏуагъ. Мыщ фэдизэу тызфэлажьэрэ цӏыфымэ тшӏэрэ агу рихьынэу ары сӏуагъ. Адыгэ лъэпкъым икультурэ идэхагъэ зэкӏэми ядгъэлъэгъунэу арышъ, мыщ фэдиз уасэ ин фэшъутыгъэмэ, ар лъэшэу сигуап. Ары, Виктория, бэхэри, ежь адыгэу исхэри зы къалэм икӏхэмэ, зы къалэм къакӏохэзэ, щэ теплъыгъ, плӏэ теплъыгъ, Ошъадэм аӏозэ къаӏуатэщтыгъ. Етӏани згъэшӏэгъуагъэ, сыкъышъулъыплъэ зэхъум, мафэ къэси концерт къэшъутытыгъ. Шъуигъогууанэхэр кӏыхьагъэх. Пчэдыжьым гъогу шъутехьэти, километрэ шъиплӏ, шъитф шъукӏути, пчыхьэм етӏани шъибгъуми кӏахьэу ары Истанбул уикӏыны, Синоп нэс унэсын зыхъукӏэ, етӏани пчыхьэм къэгъэлъэгъон къэшъутыжьыщтыгъ. Сыдэущтэу шъуукӏочӏыгъа? Сэ къызэрэтшӏошӏэмкӏэ, физикэрап мыр зэпхыгъэ, угу угу иплъхьагъэр ары. Мыщ фэдэ проектым удэлэжьэн зыхъукӏэ о узэрэпшъыгъэр къыхэбгъэщынэу щытэп. Мыщ фэдэ мэфэ къэс хъурэп мыщ фэдэ проектхэр. Е адыгэмэ узахахьэкӏэ адыгэ ӏофыр нахьыпэ ошӏы, о уифизикэ О уемыгупшысэу. упшъыгъэри сыди Ары, зэкӏэ ары. щыогъэзые. Тхьаегъэпсэу, артистхэр зэкӏэ ныбжьыкӏэх. Лъэшэу сыгукӏэ сыщынэтыгъ. Мыхэм афэукӏочӏына шъуӏуа мыщ фэдэ гъогухэр? Сэ, сэ пчъагъэ сытехьагъ ащ фэдэ гъогу, ау мыхэр апэр зэрэтехьагъэхэр. Е тэрэзэу тышкагъэп, е тэрэзэу зыдгъэпсэфыгъэп, е тыпшъыгъ аӏоу зыгорэ къысаӏомэ, шъыдэу сыхъун сӏотыгъ, арау, машалахь, зы нэбгэ, зы гущаӏэ къымыӏоу, зы, зы, зы уахътэм тетым фэдэу ошӏа зэрэпроектэу кӏуагъэ. Ар, ари хэзгъэунэфыкӏыгъ, сыда пӏомэ мыщ фэдэ коллективым урипащэмэ, тэдэ пщэтхэми, Джы уицыхьэ ателъ. Сицыхьэ ателъ. Виктория, мы Тыркуем кӏогъур ар кӏо зэу илъэсым шъуипрограммэ хэтыгъ, ау илъэсри мары ыкӏэм факӏо. Ошъадэм иилъэс сыд фэдагъа? Шъуфэраза мы илъэсыр зэрэжъугъэкӏуагъэм, къыжъудэхъугъэм, шъузэрэлэжьагъэм? Илъэс, илъэсипшӏы, илъэс пшӏыкӏутӏу хъугъэ Ошъадэ мы дунаим зэрэтетэ, зэрэзэхэщагъэ. Илъэс къэс мы Ошъадэм щыскӏугъэр тхьаегъэпсэу есӏонэу сыфай. Сыда пӏомэ динамика зыфаӏорэр мы коллективым зеӏэ сэлъэгъу. Илъэс къэс хахъо горэ иӏэу, хахъо горэ иӏэу макӏо. Мы илъэсыр, машалахь, сыдигъоджи сӏотыгъ, сиартистыми ясӏотыгъ, сыгуи исыубытэгъагъ. Мыщ фэдэ программэ, типрограммэ бэрэ сыдэлэжьагъ. Арау программэм и куупӏэ зысэлъэгъум, мыщ фэдэ программэ тэдэ щыбгъэлъагъоми дэдэм хьайнапэ умыхъужьэу, идэхагъэ алъэгъут, адыгэ орэдым идэхагъэ, адыгэ къашъом идэхагъэ, мэкъамэм идэхагъэ. Мыщ фэдэ программэ зэкӏэми ябгъэлъэгъун фай сӏотыгъ. Арау джыдэдэм гастрольный турым пщэным пай коллективы бо къины дэдэ хъугъэ. Ар сыгу исыубытагъ, къыздэхъугъ, шыкур сэӏо. Ытӏани къыхэзгъэщы тшӏоигъо мы илъэсым Тхьам ӏомэ унакӏэ къытаты. Илъэсипшӏэ къин тлъэгъугъэ, коллективэ зэхэщагъэм щегъэжьагъэу тиӏофшӏакӏэ къин дэхэкӏае тигъэлъэгъугъ, сыда пӏомэ тызчӏэсыгъэ унэр тэрэзэу зэтемыгъэпсахьыгъэу. Тиколлективхэр зэбгырыдзыгъэу зыр зы чӏыпӏэм ис, адрэ зы чӏыпӏэм щэпсэу. Ащ фэдэ ситуацием уиты зыхъукӏэ программэхэр зэхэпщыныр боу къины. Ыджы тӏотэжьыгъэ, Тхьам ӏомэ, ма пшӏыкӏутфым идекабре ма унэри къытырагъэпсыхьат, Гавердовскэ дэт Центр культурного развития зыфиӏорэ Ошъадэм ыцӏи раты, джай тагъэкӏожьыт. Сцени тиӏэт, тэ тизалхи тиӏэт, зэкӏэми унэ шъхьаф иӏэт. Ар лъэшэу сигуап. Тэри тигуап, Виктория, Ошъадэ зычӏэсыгъэри тэлъэгъу, арышъ, ащ фэдэ гупчэ ин къызэрэшъуатыгъэм пае, къызэрэшъуфагъэшъошагъэм пае тэри тигуап. Виктория, тиуахътэ ыкӏэм фэкӏуагъ. Ошъадэр Тыркуем зыщэӏэм, Тыркуем щыӏэ адыгэхэм язакъоп, тэри мыщ тыщыӏэу тыкъышъулъыплъэзэ тыжъугъэгушхуагъ, унакӏэм паи сышъуфэгушӏо, Тхьэм гъэхъэгъэ нахь инхэр шъушӏынхэуи шъуигъэшӏынхэуи сышъуфэлъаӏо. Тхьауегъэпсэу, Сусан. Ори опсэу.